Oke guys, aku mau unboxing korek. Zippo. Nih, tadi beli gasnya sekalian, minyaknya, Zippo sama ini. Jadi aku tadi habis nyuci motor terus mampir pulang di Tobeko yang di Nologaten, ternyata pindah karena direnovasi. Ini aku beli bukan yang ori ya, yang ori tadi 500 ribuan, ini yang grade ori tadi ada yang 100 ribuan, ada 50 ribuan. Aku beli yang ini. Kita buka 1 2 3. Oke, ini ada kayak manual booknya. Oke, ini manual book. Terus ini dia koreknya. Bukan ori ya, bukan yang ori ya, ini ya. Sini dia koreknya, hitam. Main sih, tadi aku lihat banyak motifnya. Coba dengerin suaranya. Gimana? Suaranya gimana? Masuk nggak? Dia hitamnya ini tuh kayak ini kayak di laser. Jadi bukan stiker, ini kayak laseran itu loh bro. Jadi suaranya dengeran nggak? Ini halus, kalau ini nah suaranya kayak gini. Terus ininya nggak kelihatan ini. Nah, ini juga nyilang. Coba ya dibuka. Dalamnya ini for best result, keep away from. Sini belakangnya Zippo. Nih, gini bentuknya. Masukin lagi. Termasuk kuat tapi ini. Oke, itu aja. Worth it nggak menurut kalian? Thank you.